Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update gi fino' CHamoru para Lunes, diha 10 gi Febreru, 2020. Singko na estudiånten eskuela ni pupbliku sa' manmapega gi påpa' ayu i reglamento ni Departamenton Edukasion para i inespodu put ayu i coronavirus na inatåha. I GDOE sa' mana'huyong kåtta gi mampos na simåna nu dinispensa i fa'tan eskuela nu estudiånte siha yan i manmachocho'cho' guihi na eskuela, ya yanggen masuspepecha na siña manina'yi ni ayu na chetnot. I ma'gas i GDOE si John Fernandez, ilek-ña na ma sen agradesi i estudiånte siha sa' ma konforme nu este na reglamento ya mananangga nu fanhåyan på'go na simåna. Ilek-ña mås na enfermeran eskuela sa' konsisigi komunikasion yan este siha na estudiånte gi durånte. Gi mås news, i Guam Election Commission sa' ma anunsio na para u guaha ni ayu espesiåt na eleksion para i mahoyon-ña para i Säbalu gi diha 28 gi Måtso gi M.U. Lujan na eskuela gi i cafeteria. Sigon i ma release gi i media i pakete para i kandidåtu siha sa' siempre u listo para u machule' på'go na ha'åni, diha 10 gi Febreru, gi Guam Election Commission gi GCIC Building giya Hagåtña. Espesiåt na eleksion sa' para u masusedi annai ha resign gue' si Jesse Blas para meyot, annai kumontrata yan i Korten Federåt put i iyon-ña plea. Ha aksesepta salåppe' i meyot ginen unu na informant para i Federåt ni para u li'e' i binenu hålom Guåhan entre i cluster boxes para i mail gi siudån iyo-ña. Gi mås news, masuspepecha ni manmachocho'cho' gi gas station na siña ha adingu i lugåt si manapåsi para gas, ya ayu magåhet bidå-ña si Jason Anthony Blas. Gi Hulio na mes gi ma'pos na såkkan si Blas, 29 åños na idåt, ha sugon karetå-ña para i gas station ya ha kebomba ni i gas. I cashier sangåni si Blas kontra i intercom na nisisita u apåsi fine'nana gi halom i gas station para u nå'i fine'nana ni iyo-ña ID card i tendera. Tåya' iyo-ña ID card si Blas, pues sinangåni nu i cashier na u ketu ha' gi halom i tenda, mientras magaga' si pickup-ña ni un taotao ni machocho'cho' gi gas station. Lao annai munhåyan ma gas, mamokkat huyong si Blas ya humånao ha' sin apåsi. Gi diha 5 gi Febreru, magacha' si Blas ni polisia annai mana'påra sa' ti balidat i sticker ni rehistrasion gi lisensiå-ña kareta. Ma interview si Blas put ayu sinakken i gas gi ma'pos na såkkan gi gas station yan i dokumenton i korte. Ya ha sångan na intension-ña i gumasi karetå-ña na para guiya para u apåsi. Ilek-ña mås na i gumasi karetå-ña yan i tendera sa' sigi umachat gi i dos. Annai masusedi ayu ya inasson-ña na tåya' guaha ayu i bidå-ña. Ha sångan gi interview na ma asongon na i polisia para u ma cho'gue este sa' ma sosotni. Ma chåki si Blas put retail theft yan i kareta ni taiyo registration. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion un na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.